Cuk, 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 jedzie cuk na Bahnhofie we Bytomiu. Ale czysty. Nie potrafię się po prostu nadziwić i nacieszyć temu, jaki ten dworzec teraz jest piękny i czysty i ładny i schludny i aż wonio po latach tego, jaki tu był syf. Witam Państwa serdecznie w miesiącu wrześniu. Drodzy widzowie, uczniowie, mam nadzieję, że rok szkolny zaczęty miękko, bez WF-u na 7 i lekcji do 15. O, tyle pociągów na dworcu w Bytomiu niemożliwe. No to Mikole, mam nadzieję, dopieszczeni, a my kierujemy się dziś, moi drodzy, do brzegu tego brzegu w opolskim województwie, lecz na Dolnym Śląsku historycznie. Kolejna odsłona imprezy Retrosfera, czyli retrokonsole, retrogry, retrokomputery, jakieś fajne prelekcje w ratuszu, bardzo ładnym w brzegu. Rok temu tam byłem i no tak głupio wyszło, że na następny dzień brzeg już był całkowicie zalany, bo to był ten moment, pamiętacie, tej wielkiej powodzi, która nawiedziła Dolny Śląsk rok temu. Czy tym razem będzie lepiej? No mam nadzieję, bo szkoda mi Brzeżan. No i obejrzałbym to miasto, bardzo ładne BTW, w troszkę lepszej aurze pogodowej niż tylko ciągła ulewa. Paryzol, Brzech wziął jak coś. Może coś z oferty gastronomicznej tym razem się stestuje. Łapa do wierchu, jadymy. Już moja limuzyna nach Glajwic zajechała. Sezamie, otwórz się. To są najlepsze miejsca, bo wyżej. Do nich trzeba gadać do tej chwili pod znakiem zapytania. Wszystko robisz pod znakiem zapytania. Ja nie zważę, co ludzie sobie królową. Ach, Glajwic. Tu się dycho. Muszę wywiesić gacie, bo nie wyschły. Nie siadło, jeszcze raz. Jeszcze raz. Do tej kostki się dało podpiąć antenę. O, Action, to też jest taki Action? A ty masz Action 4. To jest Action. Action. Ale ty miałeś Osmo, nie? Proszę Państwa, jak się panu tu podoba, Bardzo panie ładnie. Janie? Bardzo, to jest taka była odnowiona kamienica, ale ominęliśmy ją. Piesy żyją tu w mieście, ładne kamienice. Niektóre nie są takie pięknie odnowione jak w Bytomiu, wiadomo, na przykład. Ale tu proszę, po prawej, elegancko. I pogoda nawet nie ma powodzi jeszcze, jak rok temu. Dobra, Mikołaj, zaraz będziesz usuwał vloga, bo... Bonjour, restauracja, proszę Państwa. Brzeg atakuje kulinarnie mocno. Piwny ogród. To moje ulubione jest. Bonjour, cenami, no proszę Państwa, burger po 6 dych. Cholera. Żur za 27. Devolaj 45. Czech Lager, no tu jest w sumie blisko do Czech. Do Czech to mamy... Bęk. Pan powiedział, że bardziej żur jak żurek, ale... No nie wiem, Janek. Jako stary Ślązak oceń. Je to żur albo żurek? Gęsty jest. I no te jajco. Taki- To tam. Szanowy taki. Nie no, czekaj, ja tą połowę jem. Ja to jak już Jak tą kartofli. połowę wyjem do końca, to wtedy... Największa hańba, czyli jajko zjedzone. Jakiś taki jasny. Nie balsety, majranku brak. To nie, znaczy dobry, ale to nie jest to. To nie jest to. No, proszę Państwa. No pizza nie wygląda jak to. Wygląda spoko. Powiem wam szczerze, Pizza mech. Ale pizza jest taka, że Jasia. wizualnie bym zrobił ją w domu 10 razy lepszą. Jak satysfakcja z posiłku w brzegu? Bardzo ukontentowany. Sehr gut. Aber zu viel Patrz jaka krzywa Geld. kostka. Ja.
Garderoba. Tania odzież, moda męska, jeans, moda damska, u Violi, shopping, odzież używana, stara szafa. Ja. Galotki do mierzenia na dykcie. O! I byśmy w trójkę Byśmy na retro jak Power Rangersy trochę byśmy wyglądali. Zajrzyj, co tu jest. Uwaga. No ja byłem ostatnio na Urbexie, ty widziałeś filmy? One mają po 10 wyświetleń. Zakład pogrzebowy Grantex i to z tym tynkiem odpryśniętym przed hotelem robi, proszę Państwa, klimacik jedyny w swoim rodzaju. Swoją drogą fajne chałupki. To takie troszkę niedofinansowane, no to tak znamy to z Bytunia. Ale proszę, ogród różany. Pięknie. O, ale moi drodzy, Post Zeitungen. Tu jeszcze momentami spod brzegu przebija Brik. Miasto Brzeg. Tu San Andreas mówią, że się... Tu przyjdziemy. Dzisiaj musimy przyjść nad rzekę, zobaczyć jak po powodzi. No. Co młodzi tam robią? Troszkę te korytarze, takie backrooms można powiedzieć. Te drzwi takie hobby w programie graficznym. Ale apartment. O cholera. O, to bardzo ważne. Jak water closet. No. O kurde. Proszę. Przestronnie. Zaraz znowu będę spocony. Lodówa. O, tu jeszcze pusto. Ukryta prawda, moje ulubione. Co ty kurwa puszczasz? Ja. Poczta w Brzegu. To musi być poczta. Już to mówiłem rok temu. Bardzo typowy budynek pocztowy. W tych stronach. Już się chyba nachwaliłem pogodę. Już idą chmury. Zaraz lujnie. Napatrzmy się na te piękne, monumentalne budowle, zanim ciulnie żabami. No, ale to robi wrażenie, powiem wam. Słuchajcie, jest ratusz, tak jak go zapamiętałem. W Brzegu jest impreza, ludzie jedzą zapieksy. Fajnie, cały czas do przodu. Taki 7%, taki mocny. Ale to może takiego Ja musimy... jakąś pszenicę poproszę. A macie go na kranie też? Czy tylko jest... Piwo z malinami, czerwony autobus, 15 zł. Lager z malinami. Przestawione. Tam gdzie na no, że raczej tędy... Przy piątku to na luzie, tak ludzie przyszli po szkole, po robocie wybadać obcy szną. Ale już ludzie w ratuszu brzegowym, brzeskim, brzeżanym ale to tam gry to się jutro ponagrywa. Są naprawdę taka amatorka, grubo amatorka i są fajne. Mi się one podobają. Wiecie, to jest takie brzydkie, ale tak celowo przeszkadza. Moi drodzy Państwo, Panie Dawidzie, dokąd zmierzamy? Zapraszam wszystkich w tym momencie po wyjściu z zabytkowego ratuszu O. Ratusza. w kierunku Jak? mostu, Rzeka. który będzie łączył jedną stronę brzegu z drugą stroną brzegu. A jaka Nomen to- omen, a- brzeg z brzegiem. Jaka to rzeka? A, tego się dowiecie już za chwilę. Bez sensu to jest. Widzisz, że on nie daje w środek. Ale to, no bo ty nas siebie masz face tracking. Tu ostatnio jak byliśmy, już darła rzeka w Odrze, deszcz lał. No teraz to wygląda nieco spokojniej. Wody też jest jakby troszkę mniej. To że co, jak jest ta linia tam jak pod jest ta linia oknami, tam, gdzie jest to okno, to tam była woda. do tamtej O była woda. kurde, to idziemy obejrzeć. Chałupki jakieś tu, zaraz za mostem, ceglane, takie tu balkonik, tu tego takie, jak się tego domaszketne takie, nie jest najgorzej, trochę tylko śmierdzi. No a ostatnio woda była, jak jest ten domek, tam gdzieś, abyśmy byli cali zalani. Nie wiedzą, że przecież 10 to dużo już. No i już wiadomo, kto ten most tutaj wybudował, taki piękny. Tu sobie Piastowie. Tak, czułem, że to będzie prapolski most. Zamek w Brzegu. Twierdzę Kłodzko. Halo, proszę mnie wpuścić. O, tego, bardzo ładnie. Ale tu ta chałupka, no ten dach
to taki do zrobienia. A ten kościół, no z zewnątrz jest ładny, może by taki lifting się trochę przydał, ale w środku to jest chyba jeden z piękniejszych kościołów, jakie w ogóle widziałem. Jest, no, może się uda pokazać. No, niezła bramka. Kochani, czymcie się ramy, bo jest srogo. Jest sobota, pogoda się zdupczyła, leje deszcz, ale kupiłem se kaszkiet za 12,90. I kolega Johnny będzie miał teraz prelekcję o monetyzacji gier wideo. Konsole. Nawet często się zdarzało tak, że twórcy konsol szczycili się tym, że na naszej konsoli to gra wygląda jak na arcade'ach, tak? Mam stylówę bardziej, jakbym miał komuś spuścić w pierdol w Einfarcie w Birmingham. Wiecie, przestało lać, zrobiło się przyzwoicie, to idę coś zobaczyć jeszcze w tym pięknym mieście. Kurde, no tu te kamienice niektóre takie serio robią wrażenie. Bardzo stare, obstawiam, to jest gdzieś końcówka XIX wieku, jakiś 1880, tak wnioskując po stylu, nie żebym się w ogóle na tym znał. Podoba mi się też bardzo dużo, tu jest tych chodników ładnie zachowanych, tych Charlottenburger Platten. U nas już tego jest bardzo mało i te płyty są w okropnie złym stanie. Tutaj są równiutkie, fajne. No ale proszę, tu były grube dofinansowania. No ale tak jak i w Bytomiu, patrzcie, są tutaj takie domy, takie chałupy piękne, stare, zabytkowe, pustostany. Przecież cudeńko, coś pięknego. A obok szkoła muzyczna Józefa Elsnera. Proszę, jaki gmach. Przepiękny, taka willa można powiedzieć. A Elsner to Ślązak, co uczył Chopina pinkać na tym jego tam keyboardzie. Tu w ogóle jest taka dzielnica, proszę, tu taka, tu po drugiej stronie takie wille, taki trochę, można by powiedzieć, Kleinfeld. No tu cała droga przy tej ulicy ciągną się takie budowle, że normalnie, no kurde, mucha nie siada. Te chodniki w ogóle to chyba są po prostu od nowa zrobione, tak żeby nawiązywały do tych oryginalnych, starych i super to wygląda. Szkoda, że u nas się raczej nikt nie pokusił o coś takiego. Tam w tle jaki kurde pałac. Nice. Brick Hauptbahnhof. Ale tu tak czuć te Niemcy, powiem wam. Nawet sklep się nazywa Berlinek. Nie ma przypadków. W środku też całkiem klasa, trzeba przyznać. Jakiś cuk! Ja. Ależ on długi! Ciekawostka, właśnie zmierza tu pociąg z Wrocławia. W zasadzie to aż z Przemyśla, czy tam do Przemyśla, nieważne, szkuner. I on z Wrocławia do brzegu dojeżdża w 24 minuty. I w tym momencie ma już 15 spóźnienia. Już 20. Najdłuższy 20-minutowy kurs na świecie. Jak się pani jechało na tego? 20 minut opóźnienia na trasie 24-minutowej. Jeziora
porażkę chcę uzasadnić tym, że kiedy Hugo był na topie, my w domu nie mieliśmy telefonu z klawiszami, tylko z wykręcaną tarczą i nie miałem kiedy trenować. Słuchajcie, raja do piwa, widać, że suszy po zawodach Hugo. Będzie grana paruwa. Dzięki bardzo. Poka. Proszę Państwa, this is paruwa. W tej bóle mam parówę, zimne ognie Twojego języka. Ślizgają się po skórce pieczywa. Tak i do mordy, tak. Dziś Piastowie wpuścili, ale niestety nie wpadnę na audiencję, bo nie mam smokinga. Najlepsza pamiątka z retrosfery i z brzegu. Kaszkiety brzeskie, piki, brzeg 12,95 w Akrzynie. I to nie jest reklama Akrzyna, ale to mogła być Akrzyn, wasza reklama. Mleko w tubce, zagęszczane, słodzone gostyńskie, które ponoć służyło do tego, żeby je dawać do kawy, a wszyscy je wyciskali prosto do mordy. I jak za dawnych lat, ja 20 lat temu plus wycisnę sobie prosto do mordy. Proszę, bo to tak, zetki i tam tu pokazywać, zetki i Y nie wiedzą, tu tak, jak maść, o tak. Zdarza się. Zdarza się. I, proszę Państwa. O, jakie słodkie! Atari 2600. Taki fikuśny kontroler, ale nie wiem za bardzo. Takiego Commodora mam gdzieś w domu. Nie wiem, czy konkretnie taki model, ale coś w tym stylu. Wygrałam pierwszą rundę. Zapadł zmrok. Uroczy brzeg układa się do snu. Fajnomoszkaja. Dzięki. Ty też. Ale this is not over. Wreszcie się można pograć, bo w domu tego nie ma. Na ile mu pozwolą. Tak. O, w ogóle technika głosowania powiem za chwilę. Tu jest, słuchajcie, raritasik. Znaczy tu wszystko są raritasy, ale PC Engine i jest Bomberman. Nostalgia nostalgią, ale trzeba przyznać, że ergonomia peryferiów do kompa trochę z biegiem lat się poprawiła. Ja pierdzielę, ale jest grubo czesana, z procy karmiona. Rok 1972. To jest maszyna. Zbagowałem grę. Gra, w którą przewalałem tony pieniędzy na basenie odkrytym w Bytomiu. Metal Slug. Coś pięknego. Klasyka klasyków. I tu można zagrać za darmo. Także mamo, masz szczęście.
Wow. A po brzegu łaziliśmy po Gliwicach. Tak jest. Tak jest. I cel burgery. A dzisiaj dni Gliwic, by the way. S jak super. Dziękuję Wam, kochani, żeście mi towarzyszyli w tej wspaniałej brzegowej retrogamingowej wycieczce. Puentuję ją w Gliwicach przy wielkiej okejce od Jana Śliwki. I taką okejkę musicie mi zostawić pod filmem. Specjalnie tu przyjechałem, żeby tu zakończyć film. Dzięki.